So we'll start with the first question here. Dear Tan Ajahn, should one contemplate the suffering in things we enjoy? For example, watching movies. Okay. นมัสการอาจารย์ครับคนเราควรจะพิจารณาความทุกข์ในสิ่งที่เราชอบไหมอาจารย์อย่างเช่นในการดูหนัง การแสวงหาความสุขในโลกนี้มันก็เกิดจากการได้เห็นรูปได้ยินเสียงมีรูปเสียงที่เราสัมผัสก่อให้เกิดความสุขเกิดขึ้นภายในจิต Seeking happiness or pleasure in the world, we do so through our senses. บางครั้งการอยู่ในโลกของมนุษย์หรือโลกสมมุติเนี่ยเราก็แสวงหาความสุขต่างๆให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม And living here in the world, we can go about seeking out happiness in this normal way, but we should always be doing so within the parameters or the boundary of the precepts. การจะดูข่าวในประเทศข่าวต่างประเทศหรือสารคดีหรือดูภาพยนตร์เนี่ยก็สามารถดูได้แต่เราก็มีสติมีปัญญาที่จะดูรู้จักว่านี่เป็นสิ่งที่สมมุติที่เป็นการละเล่นหรือว่าเป็นเหตุการณ์ในบ้านเมืองแค่นั้นนะ Therefore, it's okay for one if one wants to watch, say, the domestic or the international news, or you watch documentaries or even movies. But then you should also have the mindfulness and wisdom to actually know that, say, if it's the news, that this is just like taking place in the conventional reality that we live in. And likewise, if it's a movie, just know that it's just that much. It's just a movie. It's just an act. ความสุขที่คนได้รับหรือได้สัมผัสในโลกนี้มันมีจริงอยู่แต่เป็นความสุขเพียงชั่วคราว Happiness can be derived in the world when we go about seeking it out in different ways, but one should always remember that it's just a temporary form of happiness. ถึงเวลาเราจะไปเที่ยวพักผ่อนดูหนังดูละครเราก็ดูได้เสร็จแล้วเราก็มาภาวนาของเราคืออยู่ทั้งโลกก็ต้องใช้ชีวิตทั้งโลกและประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย So using one's life skillfully as a lay person, you go about doing your work and your duties, and then at times it's okay to enjoy oneself with one's friends or family. For example, you might go out to a show or to a movie or something, and then at other times when you're free, you should also think of doing some Dhamma practice as well. จะให้เหมือนกับนักบวชหรือว่านักบวชมันไม่ได้นักบวชท่านมีเวลาในการมุ่งภาวนาอย่างเดียวมากกว่าฆราวาส To try and live your life the same way as a monastic would be very difficult, or it wouldn't be possible for most, because monastics, they actually have a lot of time each day to give to their practice. Dear Luang Por, a common problem I have while doing breath meditation is tension. I somehow would control the breath, making the meditation tense and tough. How do I deal with this? Thank you. ครับนมัสการหลวงพ่อครับก็ปัญหาที่เขามีประจำเวลานั่งสมาธิดูลมหายใจก็คือว่าก็รู้สึกแบบตึงเครียดนะครับก็เลยก็เขาเห็นว่าก็จะพยายามควบคุมลมหายใจเวลานั่งอยู่ซึ่งมันจะทำให้เครียดนะครับแต่ว่าเขาก็อยากรู้ว่าก็ปัญหานี้ต้องแก้ยังไงครับต้องแก้ด้วยการให้โยมกำหนดสติอย่าไปเพ่งเกินไปให้ผ่อนสติลงมาหน่อย To correct this, you have to try and relax your focus upon your meditation object. Don't focus too intensely. โยมเคยชินกับการกำหนดสติที่เพ่งเกินไปเลยมีอาการเครียดหรือแน่นหน้าอกปวดศีรษะอันนี้เรียกว่ากำหนดสติเพ่งเกินไป It sounds like you've now developed a habit in having too intense a focus upon your meditation object, and when one does this, then it creates tension. ถ้าเรากำหนดสติอ่อนเกินไปก็จะเผลอสติมีความนึกคิดปรุงแต่งแทรกขึ้นมาหรือว่ามีความง่วงเข้ามาครอบงำ However, if one's focus upon the meditation object is too loose, too relaxed, then mindfulness will just keep slipping away, and all these errant thoughts will just be coming through the mind. เราต้องปรับจิต
ให้มีสติเป็นกลางๆกำหนดสติอยู่ที่กรรมฐานของเราที่เราจะบริกรรมภาวนาแต่อย่าให้แน่นเกินไปอย่าให้ผ่อนกันไปคืออย่าให้ตึงกันไปอย่าให้หย่อนกันไปให้กำหนดสติให้เป็นกลางๆ One therefore has to adjust the mind, one's focus upon one's meditation object, and just try to find that right balance, neither being too tense nor too relaxed. เราอยากจะรู้ว่ากำหนดสติยังไงจิตจึงจะสงบเราต้องฝึกหัดทดลองประพฤติบัติในการที่จะบำเพ็ญสมาธิคือทำให้มากเจริญให้มากคือทำบ่อยๆมันก็จะรู้จักการกำหนดแบบไหนมันผิดมันก็จะปรับเข้ามาให้เป็นกลางๆให้ได้ If one wishes to know just this right measure and how one should be focusing upon one's meditation object so as to make the mind peaceful, then it's necessary that you just have to practice a lot and you learn from your own experience or from your own mistakes. If you see that you're focusing too much, then you relax. If you're too loose in your focus, then you have to adjust it and tighten it up a little bit. And when you find that right measure, then you'll be able to make the mind peaceful. ในเรื่องของปริยัติที่เขาสมมุติขึ้นมาเขาบอกว่านั่งสมาธิจนเกิดความชำนาญในการทำจิตให้สงบ In a more scholarly or scriptural way, they'll be talking about practicing meditation or practicing making the mind, training oneself in making the mind peaceful until one becomes skilled at doing so. คือถ้าเราฝึกหัดบ่อยๆมันก็จะรู้จักว่าเราจะกำหนดสติแบบไหนจิตจึงจะเป็นสมาธิ Meaning that if you practice frequently, then you will develop the skill as to what approach you have to take so as to develop mindfulness, good mindfulness and samadhi. เมื่อเรากำหนดสติอยู่ที่กรรมฐานของเราแล้วเครียดหรือว่ามีอาการทางร่างกายเนี่ยแล้วเราจะไม่สามารถปรับได้ไม่สามารถที่จะปรับสติในการกำหนดสมาธิได้ให้เปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรมให้มากกว่านั่งสมาธิให้เดินจงกรมเปลี่ยนมาไม่กำหนดลมให้กำหนดพุทโธแทน If you find that it's difficult for you to actually make that adjustment and loosen up your focus upon the meditation object, then you can either change your meditation object, say from the breath to using the word Putto, or you could try walking in meditation. พอเดินจงกรมแล้วรู้สึกว่าจิตสงบจิตมันสงบมันไม่ฟุ้งซ่านวุ่นวายพอสมควร เราลองมากำหนดมานั่งสมาธิกำหนดสติใหม่อาจจะปรับจิตได้ If after having a break and walking in meditation for a period of time and using this word Putto while watching your footsteps as you walk, then when you realize after a period of time that your mind is relaxed and more peaceful, then you might try sitting again, and this time your sitting might be better. ถ้ากำหนดสติอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งแล้วแน่นหน้าอกปวดศีรษะหรือมีอาการเครียดแสดงว่าเรากำหนดสติเพ่งกันไป If one focuses one's mindfulness upon a meditation object and it gives rise to tension or headaches or any other kind of symptom, bodily symptom like this, then it shows that one is focusing too intently. Ajahn, my eyes feel tensed up when I focus on the breath, on the area above my lips, near the nostril. How do I remedy this? Sometimes the feeling of breath at the focused area is apparent, other times it is not. And how do I remedy this? ก็มีคำถามที่มันคล้ายๆกันนะครับก็คนนี้เวลาเขานั่งสมาธิเขามีความรู้สึกว่ามีอาการแบบตึงเครียดอยู่ที่ลูกตาครับเวลาเขากำหนดที่ลมหายใจเขากำหนดลมหายใจที่อยู่แบบเนื้อริมฝีปากข้างบนนะครับอยู่ใกล้แบบรูจมูกนะครับเลยเขาอยากจะรู้ว่าอันนี้ก็ต้องแก้ยังไงครับก็เป็นลักษณะเดียวกันที่ตอบลักษณะการคำถามเนี่ยมันเหมือนกันแต่คนละอาการมันก็แก้แบบเดียวกันที่พูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย So this first part of this question is remedied in just the same way as I answered just before, although the bodily symptom is different, but the remedy is the same. ลองปรับสติก็เพียงแต่ว่ามีสติ
กำหนดรู้อยู่ที่ลมสัมผัสที่ปลายจมูกหรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่ลมเข้าลมออกให้กำหนดสติแบบพอดีแล้วดูว่าถ้าปรับได้ก็นั่งสมาธิไปถ้าปรับไม่ได้ก็ไปเดินจงกรมแล้วกำหนดพุทโธแทน Once again, one has to adjust one's focus, one's mindful focus upon the meditation object, and just try to find this right balance. And if you find that you're not able to do that and you're still feeling tense, then it's better just to have a break temporarily and try walking and meditation. แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของคำถามก็คือว่าบางที่เวลากำหนดลมก็เขาก็สัมผัสลมได้ชัดเจนนะครับแต่บางทีก็ไม่ครับเลยก็มันก็ว่าเวลาเขาสัมผัสอยู่ตรงนี้บางที่มันชัดบางที่มันไม่ชัดเลยก็ต้องทำยังไงที่จะให้มันชัดตลอดก็การกำหนดลมในเบื้องต้นอาจจะชัดแต่กำหนดไปแล้วไม่ชัดก็ช่างให้มีสติรู้อยู่ปัจจุบันให้มีสติสำคัญตรงนั้นบางทีถ้าเรากำหนดลมหายใจเนี่ยจากลมหยาบก็จะเปลี่ยนถ้าสติต่อเนื่องสมาธิเกิดขึ้นจากลมหยาบก็เป็นลมละเอียดแล้วถ้าสติตั้งมั่นดีปั๊บบางทีจิตรวมเป็นสมาธิมันก็วางลมหายใจอันนี้ถ้าเรากำหนดสติที่ลมอยู่จากลมหยาบเนี่ยปั๊บแล้วไม่ชัดแต่เรามีสติรู้อยู่ปัจจุบันไม่เป็นไรให้จับสติอยู่ปัจจุบัน When sitting in meditation, as we first sit, then the breath is normally quite coarse. And as one focuses upon the breath coming in and going out, then quite often the breath can then start growing more subtle. And if one has a mindful watch of the breath as it comes in and goes out, then as it becomes subtle sometimes, the awareness of the breath becomes less apparent. And what is important is that you just keep your mindfulness established in the present moment. If you're don't have that clear awareness of the breath, but you realize that you're awake and mindful, then just be with that mindful knowing. Sometimes the breath can even become so subtle that you will lose all perception of the breath. And that doesn't matter as well, just stay mindful in the present moment. ถ้ารู้สึกว่า จับลมหายใจไม่ได้แล้วก็จิตปรุงแต่งด้วยก็แสดงว่าเราเผลอสติก็ต้องตั้งสติกลับมาที่ลมใหม่ However, if you're not aware of the breath, but the mind is also thinking a lot, then this shows that you've had a lapse or a slip of your mindfulness. And so therefore you have to re-establish your effort to bring back your focus on the breath again. Dear Ajahn, when one sees rising and ceasing quickly and become fearful, may I know this is the knowing mind or feeling know the fear? นมัสการครับคนนี้อันนี้ก็บางที่ก็เข้าใจภาษาจะเขียนไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่เขาก็ว่าบางที่เขาก็เห็นความเกิดดับในจิตค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็มันจะทำให้เกิดความกลัวก็เวลาเห็นความกลัวอันนี้ก็คือจิตก็ต้องรู้ในจิตว่าก็กลัวหรือว่าก็แค่จับความรู้สึกของความกลัวมันความกลัวมันเป็นอาการของกิเลสที่จะหลอกจิตให้ตกใจหรือเลิกทำความเพียรให้มีเพราะสติสมาธิเรายังไม่เข้มแข็งไม่ตั้งมั่นกิเลสก็ปรุงแต่งหลอกให้จิตกลัวให้เราต้องพยายามทำสติสมาธิบ่อยๆทำให้จิตเข้มแข็ง Fear is a condition or a symptom of the kilesas or these mental defilements make fear arise within the mind so that one will pull away from one's meditation object. And so one should not pay attention to this. Rather, one should just pay mindful attention to one's meditation object and just try to make the mind strong. Once the mind becomes stronger, then fear will not arise. Dear Tan Ajahn, I've been meditating a while, but been struggling to get samadhi or concentrated mind. I find it difficult to focus on my breath, especially at the tip of my nose. Can Ajahn provide some guidance on how to develop strong samadhi, or are there any steps?
สาธุโอเคนมัสการครับอาจารย์คนนี้ก็ได้ภาวนามาก็นานพอสมควรครับแต่ว่าก็ยังลำบากที่จะทำให้จิตสงบนะครับเวลาทำสมาธิก็ยังเห็นว่ามันยากที่จะกำหนดลมหายใจโดยเฉพาะที่ปลายจมูกนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าท่านอาจารย์จะมีคำแนะนำสำหรับตัวเขาในการทำให้สมาธิดีขึ้นนะครับถ้าจิตว่ายากสอนยากก็ให้กำหนดบริกรรมในใจว่าพุทโธแต่เพียงเดียวก็ได้หรือถ้าเคยชินกับการกำหนดลมแล้วก็หายใจเข้ากำหนดบริกรรมว่าพุทหายใจออกกำหนดบริกรรมว่าโธ For some people, if their minds are very difficult to be made peaceful, then they can try putting down the breath and just focusing upon this meditation word, Buddho, just do a silent repetition of that word. However, if it's become a habit for one, or one is just very accustomed to watching the breath, then what you could also do is not only just watch the breath, but then use the meditation word Buddho in combinations. On the inhalation, use the word Bud. On the exhalation, the word To. ถ้ากำหนดลมหายใจยังไม่ชำนาญยังไม่นานอยู่เลยไม่มีความชำนาญเนี่ยให้กำหนดพุทโธแต่เพียงเดียวก็ได้ทิ้งลมไปเลยเอาแต่บริกรรมในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธนึกได้เมื่อไหร่ก็พุทโธพุทโธเมื่อนั้น Once again, if one is not so accustomed to watching the breath and you're having trouble making the mind concentrate and you see it's very difficult, then stop watching the breath for a while and just use this meditation word Buddho. And you can do this in all postures as well. Whenever you think of this word or you have free time, then just bring it up so as to make the mind peaceful. Emptiness. อะไรเปล่าครับ Okay. Is practicing the 4 elements of the body, the 32 parts of the body, and the supa a prerequisite to attain sotapanna? ครับในการพิจารณาธาตุ4ก็ดีอาการ32ก็ดีหรือว่าสุภะก็การพิจารณา3อย่างนี้ก็จำเป็นในการที่จะบรรลุโสดาบันไหมอาจารย์ใช่จะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะผู้ที่จะบรรลุพระโสดาบันผลนะต้องผ่านการพิจารณาร่างกายจึงจะบรรลุมรรคผลได้ One can contemplate any one of those bodily contemplations, but to attain to the level of sotapanna, it's fundamental that one has to pass or do body contemplation. จะพิจารณาส่วนต่างๆร่างกายที่เรียกว่าอาการ32เนี่ยให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงก็ได้ One can try contemplating the parts of the body, what we call the 32 parts of the body, to see that their nature is impermanent, that they decay. จะกำหนดพิจารณาสุภกรรมฐานให้เห็นความเน่าเปื่อยของร่างกายเราจะเป็นร่างกายเน่าบ้างแห้งบ้างหรือเป็นโครงกระดูกก็ได้ให้เห็นความเสื่อมความแตกลายลงไป Alternatively, one might try reflecting on the asupa practices or the practices of seeing the body as unattractive, to see the body in different stages of decomposition as like, say, a rotting corpse or a dried out corpse. And these are also done so as to see the nature of the body is that it is impermanent, it decays. หรือจะพิจารณาเรื่องร่างกายเราเนี่ยให้เห็นเป็นแยกส่วนพิจารณาเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ได้ Or likewise, one can separate the body out into the 4 elements of earth, water, air, and fire. พิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน And any one of these bodily contemplations can be used so as to make the mind let go of its attachment and identification with the body as being oneself. การพิจารณากายในกายเนี่ยถ้าจะปล่อยวางได้เนี่ยถ้าจิตพิจารณาบ่อยๆนะถ้าจิตจะปล่อยวางได้เขาจะปล่อยแค่ส่วนเดียวก่อน And when contemplating the body, when the mind is ready to start letting go of its attachment to the body, it will initially only lets go of one portion of its attachment towards the body. ถ้าปล่อยได้ส่วนหนึ่งแล้วพิจารณากายในกายต่อไปเนี่ยมันก็จะถ้าอินทรีย์มันมีแก่กล้าเต็มเราก็จะปล่อยได้ส่วนที่2 And having let go of that first portion, then when one continues on with the practice, when one's spiritual faculties become mature enough,
and you continue bodily contemplation, then the mind will let go of the second portion of attachment. ถ้าปล่อยวางส่วนที่สองได้แล้วเนี่ยการพิจารณาร่างกายการพิจารณาสุภาพกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานที่ละเอียดขึ้นพิจารณาบ่อยๆขึ้นเนี่ยมันก็จะปล่อยวางในส่วนที่สามได้ Having let go of that second portion and one continues on with the practice, once again when the spiritual faculties become mature enough for that level of practice, then with more subtle investigation of the body through doing the asupa practices or the element practice, then when this reaches maturity, the mind will let go of the third and final portion of attachment towards the body. จิตที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่งจึงบรรลุพระโสดาบันผล The mind, when it lets go of the first portion of attachment towards the body, this is called attaining sotapanna or stream entry. จิตที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในส่วนที่สองจึงจะบรรลุพระสกิทาคามีผล The mind, having let go of the second portion, is called attaining to sagadagami or being a once returner. จิตที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนส่วนที่สามหรือปล่อยวางทั้งหมดเลยเนี่ยจึงจะบรรลุอนาคามีผล And the mind, once it lets go of all attachment and identification towards the body, the third and final portion, this is the attainment of what we call anagami or the non-returner. ให้บุคคลที่จะเปลี่ยนจิตจากปุถุชนให้เป็นพระบุคคลคือพระโสดาบันผลต้องพิจารณากายในกายนี้ Therefore, for somebody to make this mental transformation, to change the mind from being that of an ordinary worldly being to attaining one of the levels, the first level of sotapanna on the path to enlightenment, it's necessary to do body contemplation. Ajahn, how do we keep mindfulness when we are talking? ครับคนเราจะรักษาสติอย่างไรครับเวลาพูดคุยกันก็กำหนดสติก่อนพูดคือถ้าทำสมาธิบ่อยๆเนี่ยพอเราจะพูดคุยก็พยายามมีสติก่อนพูดคุยคือคิดก่อนพูด If one frequently practice meditation and you have established mindfulness, then before speaking, then have your mindfulness established, and you will have mindfulness there before speaking. You'll know what you're saying. แต่ตรงนี้มันยากเพราะว่าส่วนมากคนน่ะจะพูดทุกสิ่งที่คิดไม่ใช่คิดก่อนพูดคนส่วนมากจะพูดทุกสิ่งที่มีความคิดเกิดขึ้น But this is difficult for most people because they tend to say the things that they think instead of thinking before they speak. การทำสมาธิก็เพื่อที่จะมีสติมีปัญญาแยกแยะความคิดว่าความคิดอันใดไม่ดีเราทิ้งไปเราอย่าพูด Therefore, if one practices samadhi, develops this mindfulness, one will be able to separate out one's thoughts and you will know what is appropriate to speak and what isn't. ในการที่จะมีสติรู้เท่าทันความคิดได้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ได้ต้องทำสมาธิอย่างเดียว But to have mindfulness that is abreast of one's thoughts and emotions or is wise to them, then it's necessary to practice concentration. ตรงนี้มันยากเพราะว่าคนทั้งหลายจะปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์บุคคลที่จะทำสมาธิภาวนาได้ต้องมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการทำสมาธิจึงจะทำได้ And this is hard for most people to do. For the far majority of people, they just let their minds go drifting about throughout all of their lives just to no benefit at all. So for somebody to see the benefit of practicing concentration and stilling the mind, one has to have an element of wisdom. Dear Luang Por, I struggle with the meditation object, in brackets, focusing on the breath. I can't feel on the tip of my nose and hardly get samadhi. Can you give me advice? ครับคนนี้ก็เห็นว่ามันยากที่จะกำหนดลมหายใจที่ปลายจมูกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ในการทำสมาธิครับเลยเขาควรทำยังไงครับคำถามไม่คล้ายกันเนาะคือให้เปลี่ยนมาภาวนาพุทโธเหมือนท่องศัพท์ท่องในใจพุทโธพุทโธเวลาเราจะนั่งมาที่ก็พุทโธเดินกรมพุทโธแม้นอยู่ในบททั่วไปถ้าเห็นจิตมันฟุ้งซ่านปรุงแต่งเรื่องต่างให้เรียกสติกลับคืนมาที่พุทโธ Similar to the question just before, so
If you're having difficulty watching the breath at the tip of the nose, then you could just try stopping that for a period and just use this meditation word, Buddho, instead. And just frequently do that while sitting or walking in meditation, and also outside of meditation, whenever you can recollect at any time, just use this word, especially if you are aware that your mind is very active and restlessly thinking, and then you will find that this is a good means to remove those unwanted thoughts. ก็ยินดีและดีใจที่พวกเราสนใจในเรื่องการทำสมาธินะ I'm very pleased that you're all taking an interest in developing samadhi. เพราะการทำสมาธิเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้เรามีสติมีปัญญาที่จะต่อสู้กับอารมณ์ต่อสู้กับกิเลสหรือเอาชนะกิเลสได้ด้วยการทำสมาธิ Because it is due to developing concentration or samadhi that it gives rise to this energy which we call mindfulness and wisdom. And once mindfulness and wisdom is present within the mind, it's these two faculties that we can use to contend or put up a fight with the mental defilements and to guard and protect the mind. Good morning, Luang Por. Could Luang Por tell us more about the pure mind and consciousness, in brackets, not sense-based, the one who knows? Kindly elaborate. Is it a phenomena? How should a meditator relate to this? นี่อาจจะยากหน่อยครับอาจารย์ครับเขาก็เป็นนักศึกษาหลวงพ่อครับอยากจะให้ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องจิตที่บริสุทธิ์หนึ่งแล้วก็ความรู้ที่มันไม่เกี่ยวกับวิญญาณในขันธ์สี่ครับแล้วก็พูดถึงแบบผู้รู้ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์พูดถึงสามอย่างอันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็เขาใช้คำว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสภาวธรรมหรือยังไงครับ สิ่งที่เราถามมันเนี่ยเราถามภูมิจิตของพระอรหันต์นะมันแต่ว่าเรายังอยู่ปุถุชนเนี่ยถึงแม้จะอธิบายไงเนี่ยเราก็จะเข้าใจลำบาก These things that are being asked here, they're to do with things which only the one who is practicing to the level of attaining arahantship or has attained arahantship will fully comprehend. And so for anybody who has not attained to the path in any way, any kind of answer given will be difficult to understand. แต่ก็จะตอบให้ฟังพอเป็นแนวทางในการประพฤติบัติในการข้างหน้า However, I'll give an answer to some extent so that it can serve as a guideline in your practice, in your future practice. ทวนคำถามใหม่ก็คือจิตบริสุทธิ์นะครับ อันนี้เอาไว้ทีหลังเอาอันต่อไปครับก็วิญญาณแล้วก็เขาก็วงเล็บก็ไม่เกี่ยวกับวิญญาณในการรับรู้ตามร่างกายครับอะไรแล้วก็จะมีผู้รู้อันนั้นอีกอย่างนึงมีสามอย่างจิตบริสุทธิ์นี้ไว้ทีหลังวิญญาณการรับรู้วิญญาณแล้วก็วงเล็บที่ไม่เกี่ยวกับอายตนะเขาก็ใช้คำนั้นไม่เกี่ยวกับอายตนะแล้วก็อันที่สามก็คือผู้รู้เดี๋ยวนะวิญญาณที่มีเกี่ยวกับอายตนะผู้รู้เนี่ยเอาผู้รู้ก่อนผู้รู้เนี่ยในเรื่องของจิตผู้รู้เนี่ยมันมีตั้งแต่ผู้รู้ของคนที่มีกิเลสแบบพวกคนทั้งหลายที่ยังมีความโลภความโกรธความหลงก็เป็นจิตผู้รู้แต่ผู้รู้อันเนี้ยมันเป็นผู้รู้ที่ยังไม่บริสุทธิ์มันมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิต Okay, so we'll start off answering, say for example, this what we call the one who knows, the one who this knower or the knowing in the mind. Then the one who knows, there can be different levels of this, and so for anybody whose mind still has greed, aversion, and delusion present within their mind, then this is a defiled knower, which is present in the mind. แต่ความจริงไม่ควรสมมุติว่าตรงนี้เป็นผู้รู้แต่เราสมมุติเล่นๆก็ได้ว่าเป็นผู้รู้ของผู้มีกิเลสอันนี้คนทั้งหลายก็มีผู้รู้ของเราที่มีกิเลสแต่ว่าถ้าเรามีความเห็น
มีสติความฉลาดมีความเป็นที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะพัฒนาจิตไปสู่ผู้รู้ของพระโสดาบันผล And actually at this level it might not always be so correct to actually call this a knower, because if one does, then one has to be clear that it is the knower of a defiled person. However, if one has mindfulness and develops right view in the practice, then one may eventually take their practice to the level of sotapanna, and this is where one gives rise to the correct knower. คือผู้รู้ของปุถุชนก็อย่างหนึ่งผู้รู้ของพระโสดาบันก็อย่างหนึ่งคือชำระจิตที่มันสะอาดขึ้นผู้รู้ของพระสกิทาคามีก็ชำระจิตที่มันสะอาดขึ้นแต่เปลี่ยนเป็นผู้รู้ของพระสกิทาคามีอันนี้ถ้าชำระจิตที่มันสะอาดขึ้นอีกก็เปลี่ยนเป็นจากผู้รู้ของพระสกิทาคามีให้เป็นผู้รู้ของพระอนาคามีนี้จิตที่มันสะอาดที่ไม่บริสุทธิ์ก็ชำระจิตที่มันบริสุทธิ์ก็เปลี่ยนจากผู้รู้ของอนาคามีผลให้เป็นผู้รู้ของพระอรหันต์ Therefore, this knowing in the mind of a defiled person, then when their mind when they undertake the practice and they achieve a gradual cleansing of the mind enough that they are able to attain to the level of sotapanna, then the knower is called the knower of a sotapanna. As they progress further on the practice and they are able to further cleanse the mind and attain to the level of sagadagami or once returner, then that's a different state of knowing as well, and that knower is called the knower of a sagadagami. Likewise, with further and gradual purification of the mind, once they attain to the level of anagami, then the knower is more refined, and that is the knower of an anagami or a non-returner. And ultimately, as they fully cleanse the mind, then that is the knower that is present in a pure mind or of an arahant. แต่เป็นจิตดวงเดียวกันนี่แหละเป็นจุดดวงเดียวตั้งแต่ปุถุชนเนี่ยแต่ทำความสะอาดจิตขึ้นไปเรื่อยจากจิตของปุถุชนผู้รู้ของปุถุชนให้เปลี่ยนเป็นพระบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์เนี่ยคือจิตดวงเดียวไงแต่ชำระจิตให้มันสะอาดขึ้นจนบริสุทธิ์ And what we're talking about is the same one mind. It's just that it's gone through this gradual process of purification, going through from sotapanna all the way through to sagadagami, anagami, and arahant. And so once again, it's the one mind, but it's being gradually cleansed. แต่จิตตรงนี้จริงๆเขาไม่ของปุถุชนคนทั่วไปเขาไม่เรียกว่าผู้รู้หรอกเขาควรที่จะเรียกในระดับของพระอรหันต์ But normally at the level of ordinary unenlightened people, we wouldn't go be calling it like the puru or the knower. It's like normally it should be used more in reference to an arahant. คำว่าพุทโธเนี่ยความหมายที่เขาแปลสั้นๆว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานความจริงหมายถึงของจิตของพระอรหันต์ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน The meaning of the word buddho, it means one who is awake, one who knows. And this is we're talking about the state of an arahant, a fully enlightened person. เรื่องวิญญาณเป็นไงเรื่องอะไรวิญญาณ วิญญาณแล้วก็วงเล็บก็ที่ไม่ขึ้นอยู่กับอายตนะ วิญญาณเนี่ยจิตของคนทั่วไปนะสมมุติทั้งโลกว่าจิตวิญญาณจิตของคนทั่วไปหรือเราเป็นจิตของเราเนี่ยว่าจิตวิญญาณเพราะว่าจิตกับวิญญาณมันยังยึดจิตยังยึดวิญญาณว่าเป็นจิตก็เรียกว่าจิตวิญญาณเอาตรงนี้ก่อนนะทุกคนเนี่ยเรียกว่าจิตวิญญาณนี่บางทีคนตายแล้วเนี่ยคนตายแล้วจิตเขาเรียกว่าจิตวิญญาณออกจากร่างจิตวิญญาณไปแล้วเขาเรียกกันติดปากว่าจิตกับวิญญาณมันอยู่ด้วยกันเนี่ยเอานี้ก่อน Okay, so this is getting a little bit more technical now, but when talking about this aspect of consciousness and in brackets, not sense-based. So in normal conventional language, people often talk about the jitta vinyana, like use these, which is like the mind and consciousness, and they're often referred to in combination. Say, for example, especially like in Thai language, when somebody dies, then they will often say the jitta vinyana has left the body. And so for unenlightened people, the jitta and vinyana, they're basically, they're joined together. จิตวิญญาณของคนเนี่ยยังรับรู้ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสคือจิตวิญญาณของปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยตาเห็นรูปห
หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนน้ำแข็งจะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยเนี่ยวิญญาณอยู่ตรงนั้นอยู่ในจิต The vijnana or the consciousness in our mind, it knows all sensory contacts within the mind. And when sensory contact takes place on any of the senses, then this will always be giving rise to the consequent feeling of attraction or aversion. เมื่อมีปัญญาเกิดขึ้นและเห็นความไม่เที่ยงของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเห็นความไม่เที่ยงของตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเนี่ยจิตวิญญาณนี้จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส Once wisdom begins to arise within the mind and we can see the impermanence both of the sensory objects that we perceive, the impermanence of our internal senses, and then also the impermanence of the feelings that arise due to those sensory contacts, then the mind will begin to let go of its attachment towards things. จิตวิญญาณที่มีสติปัญญาที่พิจารณาละความโลภให้น้อยลงละความโกรธให้น้อยลงละความยินดีในกามทั้งหลายให้น้อยลงละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้น้อยลงนั้นกิเลสน้อยลงอันนี้ก็ยังเป็นจิตวิญญาณอยู่ And so for this combination of mind and consciousness, which has become more skilled, more wise, that it can reflect and begin to let go of attachment towards an identification of these emotions of greed and aversion, and also to the suffering which arises in the mind, and also sensual pleasures, then this is, even though if it's not yet fully pure, this is still called the jitta vijnana or mind and consciousness. จิตวิญญาณที่พิจารณาใช้สติปัญญาพิจารณาละกิเลสที่มันละเอียดขึ้นคือละความโลภให้น้อยลงไปอีกละความโกรธให้น้อยลงไปอีกละความยินดีในกามทั้งหลายน้อยลงไปอีกละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้น้อยลงไปอีกอันนี้ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายปวงน้อยลงอันนี้ก็ยังเป็นจิตวิญญาณอยู่ As one goes to a higher level in the practice and the mind is becoming even more purified and the defilements of greed, aversion and sensual desire and attachment and identification of the body are becoming further weakened. But even so, this is still called the jitta vijnana or mind and consciousness. จิตวิญญาณที่ละเอียดขึ้นเนี่ยก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในกามทั้งหลายพิจารณาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายโดยสิ้นเชิง As the practice grows in subtlety even more, then the mind is able to completely cleanse itself of greed and aversion and all sensual desire. เนี่ยจิตวิญญาณตรงเนี้ยเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี่ว่าเป็นตัวตนเราก็จะดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีกามทั้งหลายจิตตรงเนี้ยจะไม่ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลาย At this level, the mind which has let go of these defilements or completely cleansed itself of these defilements of greed, aversion and sensual desire, then there is absolutely no identification and attachment towards the body as being oneself. And so at this level, the mind has achieved a greater degree of purity, and the mind has no attachment at all towards any aspect of the body or in the material world. ไม่ติดอะไรในโลกนี้คือว่าเห็นสมมุติแล้วปล่อยวางสมมุติจิตไม่ติดในลาภยศสรรเสริญไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความยินดีในกามทั้งหลาย And at this level, the mind has absolutely no attachment or holding on to anything in the material world, whether it be one's physical body, the bodies of other people, or any material objects. It sees them all, that they're just aspects of conventional reality, because the mind has now begun to see true reality or essential reality. And at that time, the mind has achieved the state where it is no longer affected by these worldly dhammas of praise, criticism, and fame, and what have you. จิตตรงนี้เป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ At this level, the mind has now been cleansed, has been well cleansed, but is still not yet pure. จิตตรงนี้ยังยึดวิญญาณว่าเป็นจิต Because the mind is still attaching to the vijnana or to consciousness as being the mind itself.
นี่แต่ว่าไม่ติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสวัตถุธาตุทั้งหลายแล้ว But the mind does not attach to any of the bodily senses or to any aspect of the body as being oneself. แต่จิตที่ยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณว่าเป็นจิตตรงนั้นก็คือยังเป็นภพเป็นชาติ However, the mind that still attaches to the consciousness in the mind as being the jitta, then this is what causes future or renewed existence. ถ้าบุคคลนี้ร่างกายแตกสลายลงไปเนี่ยจิตก็ไม่เกิดในภพภูมิที่ต่ำจะไปเกิดในภพภูมิของสุทวาสพรหม If one were to die at that point of development in their meditation practice, they would never take on a human rebirth again, but their mind would take rebirth in one of the higher Brahma realms, which are called the Sutawasa abodes, or namely the pure abodes. จิตวิญญาณเนี่ยจะไม่มีภพของนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมเบื้องล่างพรหมเบื้องกลางพรหมเบื้องสูงแต่พรหมสูงขึ้นไปอีกคือจิตนี้จะไปอยู่ในชั้นพรหมสุทธาวาสพรหมเป็นพรหมของชั้นอนาคามีผล And at this level, such a mind will not take a rebirth in any of the subhuman realms, nor will it ever take rebirth again in the human realm or a celestial realm, nor the lower Brahma realms. It only takes rebirth in this in these high Brahma realms, which are called the Sutawasa, or the pure abodes. And this is the place or the residence where anagamis take a rebirth. จิตที่ยังมีความหลงที่ละเอียดในครอบงำจิตก็จะยึดวิญญาณนี้เป็นภพเป็นชาติ For a mind which still has subtle delusion present within it, then the mind attaches to this aspect of consciousness as being the mind itself, and it's this which is the fuel for a renewed existence. คือจิตนี้ยึดว่าวิญญาณเป็นจิต The mind attaches to the vijnana or consciousness as being the mind itself. ครูบาอาจารย์บางท่านจึงกล่าวไว้ว่าที่ใดมีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้ที่นั่นมีภพมีชาติ Some esteemed meditation masters have said wherever there's a center or the point of the knower anywhere, then that is the nucleus of renewed existence. นั้นให้ทำลายวิญญาณตรงนี้หรือให้ปล่อยวางผู้นี้ตรงนี้จึงจะเหลือผู้รู้ที่บริสุทธิ์ขึ้นมา Therefore, one has to destroy this subtly defiled consciousness which is still present, and when that is done, then what remains is the pure mind. นั้นผู้รู้ที่มีวิญญาณตรงนี้ยังเป็นผู้รู้ที่ไม่บริสุทธิ์เป็นผู้รู้ที่สะอาดนี้การที่จะเป็นจิตผู้รู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยต้องทำลายวิญญาณคือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณ Therefore, for the mind to be pure, it has to destroy this consciousness which is still defiled at that level, and then having destroyed its attachment and identification with consciousness or vijnana as being the mind itself, then what remains is the pure mind. จิตต้องมีสติปัญญาที่คมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของวิญญาณการรับรู้และปล่อยวาง Mindfulness and wisdom have to be incisively sharp at that time so that they can see the impermanence of vijnana or consciousness. จิตต้องมีสติปัญญาที่ละเอียดเห็นความไม่ใช่ตัวตนของวิญญาณพร้อมกับการปล่อยวาง And also it has to see the absence of self and the workings of vijnana. And when this is seen clearly, the impermanence and absence of self, the mind will let go of its attachment and identification towards consciousness as being the mind. เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของสังขารและวิญญาณปล่อยลงไปก็เหลือจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมา Once the mind sees the impermanence and absence of self of all mental formations or the sankhara and vijnana, the consciousness, then when this is seen clearly and the mind lets go of its hold of them, then the mind attains full purity. อันสุดท้ายถามเลยนะไอ้ขั้นแรกปับอันแรกที่เขาถามทีแรกแผ่นเมื่อกี้แต่ว่าคำถามแรกจิตที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์นะจิตที่บริสุทธิ์หมายถึงว่าจิตที่ปล่อยวาง
ความยึดมั่นถือมั่นในรูปปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสัญญาสังขารวิญญาณปล่อยวางขันธ์ทั้ง5โดยสิ้นเชิงและจิตนั้นจะไม่จิตนั้นก็เป็นอิสระเป็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ The other part of this question is to what is the pure mind. The pure mind is the mind that has completely let go of all attachment and identification with what we call the 5 khandhas. These khandhas are the physical and mental components of personality, and so it lets go of attachment towards the body, towards feelings, towards memory and perception, towards thought formations, and towards sensory consciousness. And once the mind lets go of its attachment and identification with these, then the mind becomes independent of all these 5. These 5 still exist, they still function, but the mind is free and independent of them. ที่แตกต่างจากจิตของปุถุชนก็เพราะว่า จิตของปุถุชนเนี่ยก็มีความยึดมั่นถือมั่นในรูปว่าเป็นตัวตนว่าเป็นเราเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยก็เป็นเราสัญญาความจำได้ไม่รู้ก็เป็นเราสังขารความนึกคิดปรุงแต่งทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรือเฉยๆก็เป็นเราวิญญาณ วิญญาณการรับรู้เนี่ยก็เป็นเราหมดจิตดวงเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง5ว่าเป็นจิตปุถุชนเป็นแบบนั้นน่ะแต่จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยปล่อยวางขันธ์5ก็อยู่ส่วนขันธ์จิตก็อยู่ส่วนจิตตรงนี้จึงเป็นจิตที่บริสุทธิ์จิตตรงนี้จึงไม่มีวิญญาณYeah. So you'll see the difference. You'll see the difference between an unenlightened person and a fully enlightened person is that for an unenlightened person, their mind attaches to all of these 5. And so it attaches and identifies with the body as being oneself, with its feelings, whether physical or mental, as being aspects of oneself, identifies with memory as being oneself, thought formations and sensory consciousness. The mind holds to all of these and takes them as being the mind or as being oneself. Whereas for one who has fully purified their mind, the mind has let go of all those 5. The 5, once again, they continue functioning, but the mind is independent, it is free of them. And so that's where you'll see the difference in the inner state of an unenlightened person and an enlightened person. เราทั้งหลายอยากมีจิตที่บริสุทธิ์ก็ต้องบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้ง4ประการ If one wants to cleanse and fully purify one's mind, then it's necessary to follow this path of sila, samadhi and panya, moral virtue, concentration and wisdom, so as to give rise to the insight into the Four Noble Truths. I feel like I'm working hard today. Is the objective of meditation to investigate all phenomena in anicca, dukkha, anatta after the mind is collected and composed, and thus investigate and reflect the energy of craving and the Four Noble Truths. Thereafter, it's to be more mindful in daily life, to be aware of any mental phenomena that arise and cease, to develop non-attachment. Is this how the practice should be until the final goal of Nibbana? คำถามอันนี้ก็มี2-3 ส่วนนะครับก็ว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธิก็คือว่าเพื่อจะได้พิจารณาถึงไตรลักษณ์ของสรรพสิ่งทั้งหลายครับแล้วก็หลังจากได้เห็นไตรลักษณ์ก็ต้องที่จะเห็นไตรลักษณ์อันนี้ก็ต้องทำให้จิตสงบก่อนใช่ไหมจิตต้องมีพื้นฐานของสมาธิที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของทรัพย์สินทั้งหลายปวงเราค่อยๆปล่อยวาง It's necessary for the mind to have a foundation of concentration, samadhi, for it to have this mindfulness and wisdom so that it can see and investigate the impermanence and absence of self of all phenomena. And when it sees this, then the mind begins to let go of its hold of things. แม้น
เรายังไม่มีสติไม่มีสมาธิที่ตั้งมั่นก็ตามแต่ถ้าเราเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีความเสื่อมลงไปนะมันก็แสดงถึงความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน Even though at times one may not have very well established mindfulness and concentration, but in going about our life, if we still observe things and see the impermanence of things and that they function without a self, then one can still begin to see the true nature of things. ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่โลกนี้เป็นธรรมะทั้งสิ้น Actually, everything here in this world, it's all Dhamma. แต่จิตของคนเราที่มีความหลงเองจึงเกิดขึ้นมาก็ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี่ว่าเป็นตัวตนเรายึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายเป็นของเรามันเลยเกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น However, due to the corrupting influence of the mental defilements and delusion in the minds of all people, then they attach to their own body, attach and identify with external material objects, and so this will always be giving rise to the defilements within one's mind. ความจริงธรรมชาติทั้งหลายก็คือธรรมะเราเกิดขึ้นมาแล้วร่างกายนี้ก็แปรเปลี่ยนไปแล้วก็จะแตกสลายที่สุด Because in truth, nature is Dhamma, and that once having coming to birth, we exist for a while, and then ultimately everything breaks apart. แต่จิตเรานั้นไม่เห็นความจริงและไม่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนจึงก่อให้เกิดความทุกข์ However, the mind doesn't see this truth, and it wrongly attaches and identifies with the body as being oneself, and this creates suffering for us. วัตถุธาตุทั้งหลายที่มวลมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ตามสร้างขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวก็แตกสลายที่สุดเนี่ยธรรมชาติแสดงความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้ว Nature reveals the truth to us with all material objects as well. It's their nature that they, once having been made or coming to being, that they too will also eventually break apart. แต่จิตเราหลงยึดทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนเท่านั้นแหละมันจึงก่อให้เกิดความทุกข์ However, the mind wrongly perceives these and attaches and holds to them as being objects or as belonging to oneself, and this is the source of suffering. แล้วเวลาได้ทำสมาธิแล้วก็ได้เริ่มจะเห็นไตรลักษณ์ก็ต้องพิจารณาถึงตัณหาและก็อริยสัจสี่ด้วยใช่ไหมอาจารย์มันไม่ต้องที่พูดถึงเป็นสมมุติเป็นปริยัติว่าพิจารณาอริยสัจสี่แต่ว่าถ้าย่นย่อมาจริงเนี่ยนะการพิจารณากิเลสตัณหาเนี่ยถ้าเรามีกิเลสตัณหาเกิดขึ้นที่จิตคือมีอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจไม่พอใจก็พิจารณาที่จิตแต่ถ้าจิตว่างจากอารมณ์ก็พิจารณาร่างกายเนี่ยให้พิจารณาเรื่องของจิตและพิจารณาเรื่องของร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยง It's not necessary to view things in an overly scholarly way, as goes on to say. Then we investigate and reflect on the energy of craving and the Four Noble Truths. Always in one's practice, whenever greed, aversion, sensual desire arises within the mind, satisfaction and dissatisfaction, one should always be reflecting upon these so as to let them go from the mind. And any time that the mind has been freed from these emotions, even if only temporarily, then one takes up the body for investigation so as to see the true nature of the body and start letting go of one's attachment and identification with the body as well. แล้วก็หลังจากได้ปฏิบัติแบบนั้นก็ควรจะมีสติในชีวิตใช่ไหมอาจารย์เพื่อจะได้เห็นการเกิดดับของทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตนะครับเพื่อจะได้ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดติดนะครับใช่ควรที่จะมีสติอยู่ปัจจุบันถ้าเผลอสติก็ตั้งสติกลับมาอยู่ปัจจุบันการจะเรียกสติกลับคืนมาได้ให้อยู่ในปัจจุบันไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านเนี่ยเราก็กำหนดสติกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกกำหนดสติกลับมาที่พุทโธสัก2-3 นาทีเนี่ยเมื่อสติกลับมาแล้วเราก็วางลมวางพุทโธแล้วมีสตินี้คุมจิตเราต่อไป Then in one's daily life it's necessary to always keep your mindfulness and your awareness focused in the present moment. If you're aware that the mind is going to the past or to the future or it's restlessly thinking, use your meditation object to help you just keep bringing the mind back here in the present and just be established in the present moment. ก็เลยก็สุดท้ายเขาอยากจะรู้ว่าการปฏิบัติอย่างนี้ก็ต้องทำแบบนี้ตลอดจนกว่าจะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางใช่ไหมครับใช่ถูกต้องแล้วล่ะ
คือการปฏิบัติพัฒนาจิตใจของเราเนี่ยใช้เวลาไม่นานใช้เวลาสั้นๆ So yes, you just keep practicing like this until working towards reaching your goal. And actually, it doesn't take very long to reach the goal. It's quite a short time. ทำแค่หมดเวลาเมื่อไหร่ให้เราหยุดทำได้เลยนะเดี๋ยวจะบอกเวลาให้ทำแค่หมดเวลาเมื่อไหร่เราก็หยุดทำเดี๋ยวจะบอกให้ต่อไปบอกไปก่อน So just keep practicing until the end of the time, and then I'll tell you. คือถ้าเราหายใจเข้านะไม่หายใจออกให้หยุดปฏิบัติได้เลยถ้าหายใจออกไม่หายใจเข้าก็หยุดปฏิบัติได้เวลานั้นแต่ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ปฏิบัติจนสิ้นลมหายใจของเรา So you can give up the practice once you breathe out but fail to breathe in again, or breathe in and fail to breathe out again. And so whenever this happens in your life, that's when you stop practicing. But until that happens, then you just keep practicing each and every day.